РахӀманасул цӀаралда цӀар хурхарав авараг, умматан ахӀулаго рухӀ босун арав ШафигӀ, шафагӀат гьараразе гьоболлъи цӀакъав ХӀабиб, гьидаят бокьаразе бикьулев Расулуллагь. РакӀалда нифакъ бугел къабихӀ гьарурав Асад, къосарал инкарчагӀи, копой гъурарав ГъалбацӀ, гъазаватазул эмен, умматалъул берзул нур, барка дуе, авараг, Аллагьас кьураб къуват. Эбелалда ургьивго Аллагь рехсе гьуинав, гьавун хадуб гӀибадат гӀадамазда балъгояв, гӀилму-караматалъул керен жаниса цӀурав, Жабраилас ракӀалда сиррулъун мугьру чӀварав, мархӀаба, ХӀабибуллагь, хӀелму бергьарав инсан, сумма алхӀамдулиллагь, дур уммалъун ратидал, барка РабигӀул-аввал, АхӀмад гьавураб шагьру, барка хирияб итни, уммат бохараб сордо. Къуръаналда РахӀманас: «Я МухӀаммад», – абичӀо, эсул къадру хвеялъулъ хилиплъи ккелебилан, хириясул адаб ккве умматалъул фазлъидал, адабалда битӀизин тӀолгояз эсде салат. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъер баракатаб сафар цогидал лъикӀал гӀамалал гьаризе, Аллагь разиял гӀамал гьабизе Аллагьас киназего тавфикъ кьеги. Нилъ жакъа щун ругел, зияраталъ щун ругел Аллагьас вализаби, гьезул баракат, шафагӀат Аллагьас камун тогеги. Гьанже бер халат гьабичӀого къокъал насихӀат гьабун тела, диналъул вацал. Аллагьас Къуръаналда абулеб: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Нужеца, нуж щула ккун чӀа, нужеца щула дугъдан кквей, بحبل الله, Аллагьасул щулияб, цинги квар щулияб, бицатаб гӀарш алгъатецалда гьеб кваралда релълъараб дин, جميعا, киразго, ولا تفرقوا, нуж рикь-рикьун ун рукӀунгейилан, унгейин абун. Лъул магӀна буго, диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьасул дин нилъеда лъалаха, дин абулаха Аллагьас инсанасда тӀадкъараб, махлукъалда Аллагьас Халикъас тӀадкъараб тӀадкъай гъос тӀубазе кколеб. Гьеб ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб дин нилъехъе щвезабунаха МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагги витӀун, цинги гьесдасан байбихьун асхӀабзабаца, цинги Аллагьас гьесие сабабалъ асхӀабзаби ратизарун нилъехъе гьеб дин щвезабунаха. Гьеб дин гьабураб гӀолароха, дин гьабулев вугин абун, исламалда вугин абун гӀолечӀоха, битӀун гьабизе кколеб буго. Гьелъ абун буго Аллагьас гъоб: «واعتصموا بحبل الله جميعا», нужеца гьеб щула кквезе яхӀ-бахъи гьеб дин, «ولا تفرقوا», рикь-рикьун унге, жинда-жинда ракӀалде ккара-ккара къайдалда рукӀунге нуж, нужеда ракӀалде ккара хӀалда рукӀунге, цинги бакӀалде ккарас ккараб гьабуге, щула диналде сверухъ руссайин абун буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Гъоб щула кквейин абун букӀеласаго, бичӀчӀула гьединго саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасги абун буго: «Дица нужеда гъорлъ толеб буго». Кин кинеб кколеб бицун буго гӀалайгьиссалам, дица нужеда гъорлъ толеб буго кӀиго жо, ТӀадегӀанав Аллагьасул каламги толеб буго, жиндир суннатги толеб буго. Гъоба гъос гӀалайгьиссалам гъоба абулеб нуж гӀусаз, нахъисел гӀусаз хурхайила гьеб кӀиго жоялда. Абулеб буго. Гьанже Аллагьасул каламалдасаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул каламалдасаги, щула ккве, гӀусаз ккве абураб мехалъ бичӀчӀулечӀищха, бигьа бичӀчӀаго ккун бажарулеб гьечӀелъи. Нилъеда тӀаде батӀи-батӀияб, цинги мисал босани хадуб рекӀараб, цинги цо жоялда рекӀараб, лодкалда рекӀараб чи вунани, гъос тӀаде цинги цин ралъад багъарун, цин гьури бахъун, гӀемераб жо ккезе букӀин, цо жо мухӀканго кквезе кколеб букӀин. Щибаб заманаялъул букӀунеб буха гъолъинги дин кквезе бокьарав чиясде тӀаде бачӀунеб батӀи-батӀияб хӀалбихьи, цинги батӀи-батӀияб къварилъи, тӀубанго динго биччаларин чӀечӀищха цо заман лъаларила, динго бекъаб жо бугин абун чӀана. Гьелеха Аллагьас тӀаде биччана кӀудияб хӀалбихьи, ккунаха гъол гӀусаз, бажарарав чияс гӀусаз, квераз ккун, рикь-рикьун инчӀогон, рикь-рикьун ин вукӀараани щиб цояв, цинги атеистал кквинаха, цоял цинги батӀияб диналде сверилан, цоял гьадин инчӀогон уммату исламия Дагъистаналъул, алхӀамдулиллагь, гьугъуб зулму данде къай тӀаса арабго, Бихьулеб бучӀа гъоб ккун букӀин, ккун гьечӀебила хвел гьабун, гъоб тӀаса араго загьирлъун бачӀана, ккун батана цинги гъоб. Гьаб Аллагьасул квар ккун реккинги гӀусаз ккун. Да, конечно, тӀаса мукъсанлъи ккун букӀинарищха? Кинабниги жоялъе мукъсанлъиги ккун, хӀула кӀуржун, аниса къварилъун, добаса къварилъун, гьадинаб жоги лъун бугунаниги, алхӀамдулиллагь, нилъеда гъоб ккун батана. Аслу гъолъул биччан батичӀо нилъеда. Гьедин нилъехъе чамго чи гӀемерал аза-азар гӀалимзабиги туснахъалъуре ун, гъоб цинги чамалиго гӀемерал къварилъиги хӀехьон бугонаниги нилъехъе цинги хутӀарал гӀалимзабазги, хутӀарал шайихзабазги, цинги нилъехъе гъозда нахърилълъарал нилъер цинги бусурбабазги нилъехъе щвезабуна гъоб. Гьелеха цо мисал буго, тарих лъалев чиясда лъала, щиб гъварилъиялдасан къватӀиб борчӀара гьеб. Гьанче гьаб заманаялъ, диналъ вацал, гьаб заманаялъ, щибаб заманаялъул жиндир гъоб букӀун батанани, гьадин, бегьуларо дуца гьабизейин абун, кколаро дуца гьабизе, гьабунани чӀвала, хъвела абун хӀинкъизабулеб заман батани, гьаб заманаялъул дида ккола дагьабги квешаб бугин абунха гьеб диналъ нилъее къварилъи. Гьаб заман буго гӀорцӀизеги гьарун, рохизеги гьарун, хинлъизеги гьарун, гӀисинкун, гӀисинкун, гӀисинкун нилъер дин гӀодо-гӀодобе бачунеб заман. Гьелъие ункъго, щуго, анцӀго буго батӀи-батӀиял факторал алха русацаха. БатӀи-батӀияб сабаб буго гьелъие, бищун дагьаб цо анцӀго батӀи-батӀияб жоялъ буго нилъер рачун. Гьелъ нилъеца бусурманчияс пикру гьабизе ккола, цинги анализ гьабизе ккола, щиб лъугьа-бахъунеб буго гьаб бищунго, бищунго нилъеца цӀикӀкӀун ургъел гьабизе ккараб жо Аллагьас тӀадкъан тараб нилъераб дин буго. Гьелъ гурони нилъее хвасарлъиги гьечӀо, гьелъ гурони нилъее талихӀги гьечӀо. Гьелъ цинги нилъеца анализ гьабулеб букӀун гури, доллар кигӀаналде ккун бугеб, цинги магӀишаталъул иш кин кколеб бугеб, гӀумру-яшав кинаб бачӀунеб бугеб, исана цинги доба балда. Цо киб бугониги, урожай хванил абунани, ролъал нахъе босун, нилъеца постоянно монитор абухъ, мониторить абухъ, мониторить гьабулеб букӀуна нилъер дуниялалъул иш. Гьугъудинго нилъеца мониторить гьабизе ккола нилъер диналъулги иш. Общий нилъер росдал, цинги жамагӀаталъул, цинги диналъе щиб лъугьунеб бугеб, цебеищ инеб бугеб, чӀунищ бугеб, нахъейищ кколеб бугеб, кинаб рахъалъан цебе унеб бугеб, кинаб рахъалъан нахъе унеб бугеб, кинаб рахъалъан чӀун бугебали, щивав чиясда, и жиндирго личногиха щивав чиясда тӀадаб буго, диналъ вацал, гурунани, нилъер тӀадкъараб масъулия гъоб нилъер кквей, щулаго гъоб квар кквей, гьедин гурунани лъугьунаро. Гьелцинги нилъеда бихьулеб, нижеда бихьулеб буго жо буго, нижеда цо цӀаларал бихьулеб жо буго, гьаб заманаялъул цо-цо буго гьаб заманалъ тӀаде биччараб къварилъи нилъер диналда даде кутакалда кӀудияб зарал гъолъиеги гьабулеб бугеб. Цинги цебе гьукъун букӀун батанани, дагьдаккун аб дуниялги гӀатӀилъараб мехалъ, ризкъиги гӀатӀилъараб мехалъ, информацияги цӀакъго-цӀакъ цӀикӀкӀараб заманаялда, цинги нилъеде аб гьадигӀанго цӀакъ кквезе кколарин, гьедигӀанго цинги мухӀкан гьабизе кколарин, дамакъаб аб бегьулин, дамакъаб доб бегьулин, адинги бегьулин, додинги бегьулин абун, ва ракӀалдаго гьечӀого цо дагьаб цо лъама гьабизехъин букӀин бихьулеб буго. Лъамалъун унеб букӀин бихьулеб буго. Гьанже гъоб цоги мисал бачина дица, нилъеца аб киб бачун букӀарабха, киб щун бугеб нилъер уровеньха, мисалалъе, дин гьабиялъул, дин кквеялъул. Бихьулел рахъалъулха. Нилъер лъала 90 соналъ гьанжего дин биччараб заманалда нилъер росабалъ рукӀана массовый къайдалъ бертаби. Нилъер гъумехъа бахъараб видео балай руччабазда тӀад гъобги динияби рикӀкӀун жин гъумехъа букӀараб. Уже дица гъоб мукъсанлъиялъха, гьабал бетӀералда бал тӀад чӀвараб жо бугони, гьаб жо уже тӀад кӀаз чӀвараб рикӀкӀун, керен бетӀер целъун кӀвелъи, уже унар хӀатӀал целъун кӀвелъи, къвалъун унар рукьа целъун къвалъун унаран. Уже диниял чагӀин гъол. Диниял гурел вообще рукӀанха. Гурищха, мини-юбкаби гьетӀун дуниял. Гьанже бертаби рукӀана, цинги гьекъолеб бичул тукаби рукӀана, компанияби рукӀана, ахӀул абулеб бакӀ-бакӀалъа кечӀ рагӀулеб букӀана, гьадин букӀана, гурищха? Ну, гьеле, гьеб дица бицун щиб, гьагъадинал мукъсанлъаби рукӀана нилъер диналъе ккун. Гьел чагӀи бусурбабиха гъол, нилъ кинав, нилъер чагӀи нилъха. Гьагъадинал букӀана нилъер иш ккун. Гьанже биччанаха гъоб дин, биччараб мехалъ, хӀалтӀана, бицана, жамагӀатал гӀадамал кантӀана, гъол цинги рукӀараз тун гъоб гӀамалгин данде хӀалтӀана, цинги будунлъи гьабуна бажарарас, дибирлъи гьабуна бажарарас, мадраса бинана, мажгит арана, цӀаларал гӀолохъаби рахъана, бицана, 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 жакъад картина, сурат батӀияб буха. Картина, сурат батӀияблъун, алхӀамдулиллагь, гьаб заманалъ жаниб нилъеца диналъул сурат росабалъ тӀагӀун буго доб жамагӀатго гьекъелзабулеб бертабиги, росабалъ рихьулел гьечӀо тӀаса ретӀел бахъарал ясалги, росабалъ рихьулел гьечӀо мехтарал гӀолохъабиги, росабалъ рихьулел гьечӀо доб цебе мехтарал рагъ-мочалги, росабалъ рихьулел гьечӀо доб цебе гӀадаб батӀи-батӀиял харбалги. АлхӀамдулиллагь, бакӀа бахъараб буго цо загьиралда рахъалъ бажарараб жо гьабун буго. Гьанчи, диналъул вацал, Лъеда бихьулеб буха. Информацияги батӀи-батӀи тӀай чвахулеб буго. Бихьулеб гӀумруги хисулеб буго. Нилъеда рихьулеб тӀаде рачӀун чагӀиги хисулел руго. Цоги бихьулеб буха, хисулеб буго мехалъ, гьанже цо сваказе бегьуларо гьаб жо кквезе. БукӀараб къагӀидалда тӀад букӀин ккола, диналъул вацал, руччабазул форма. Кутакалда цӀакъ къвар кьезе къваран буго, диналъул вацал, руччабазе, руччабаца жидецаго жидеда тӀадги, нилъецаги, нилъер яцаздаги, ясаздаги хадуб кквезе къваран буго, цинги массовый къагӀидалда, цохӀо пулана шагьаралдаги цо пулана чӀужугӀаданалъ жиндир рикӀа-яхъин бихьизабулеб буго, гьадин гьетӀунаха жинца, гьадин гьабулаха дица, гьадин йикӀунаха дунилан. Гьагъаб жо унелъул республикалде. Гъоб жо гъой гӀаданалъе, цо бачуней гӀаданалъе, гьитӀинабго жиндиго цо гӀарац щвезе гьабураб ролик бугонаниги, гъоб жо буго букӀин кколеб, гьадаб диналъул чагӀаца дин дагӀват гьабураб гӀадин гъодин унеб буго, гъоб диналде данде бугебги дагӀватха. Гъолъ хӀисаб гьабулеб гьечӀо гъолъулха, пример. Гъодин дица абулеб жо буго, гъодинаб буго информация жакъа. Цо чияс бихьизабулеб, цо гӀолохъанчияс, гьалеха жинца абуна магӀишатги, яшавги, жинца гьадин гьабуна, хале босана кӀудияб чӀухӀараб машинги, кинабниги чиясе къваран буго машин. Гьалеха жинда гьадин кӀудияб мина буго, кинасе къваран буго. Нилъер жандица гьеб буго абулеб жо, кӀудияб хӀинкъи буго, диналъул вацал, нахъеги цӀияб хӀинкъи буго нилъехъе бачӀунеб. Гьаб заманаялъ нилъедасан аб дин, гъоз гӀадинан гуреб, батӀаясахъ чукӀизехъин буго. ЧукӀун унебги буго, бакӀ-бакӀалда бихьулеб буго гьеб. Тамахлъулел руго, цин кӀвахӀаллъулел руго, хӀисаб гьабулечӀо нилъ цӀидахъин, гъоб шайтӀан кьижун букӀунарелъул, иблис кьижун букӀунарелъул, батӀулаб жо кьижун букӀунаро, батӀуналдаги хӀакъалдаги гьоркьоб рагъ чӀун букӀунаро гъоб, кидаго кьекье унеб букӀун дуниялалда тӀад. Гьединлъидал, диналъул вацал, дир нужеде васият буго. Гьаб диналъул Аллагьас нилъер тӀадкъан бугеб диналъул цинги квар, хадуса гӀоло лъималаздаги малъе, лъималаздаги гьеб эхебеги инабе. Чияс цохӀо рукъалъул букӀинда как бараб гӀоларо. Гъос рокъоса къватӀив вахъаралдасан рокъове щвезегӀан, къаси вегизе къо щвезегӀан гъосда Аллагьасул бербалагьиги нахъе араб, Аллагьасул тӀадаб хӀукму гьев гьукъараб, хӀарамаб, хӀалалаб, тӀадаб, щибаб галилъула гъосул шаргӀалда рекъон букӀине кколеб. Гьагъаб шаргӀалда рекъон рукӀин, гьагъалда рекъон нилъ хьвади, гьеб жо буго Аллагьас абулеб доб квар кквейин абулеб бугеб жо. Гьединцинги гьеб квар кквеялъе гъоб бищун цебе къваригӀуна информация, бищун цебе къваригӀуна лъай, лъалеб гьечӀони лъалесдаги гьикъун, мухӀканги гьабун, цинги жогабун кӀвар гьабе, диналъул вацал, диналъул. Гуронани, бокьараб жо, бокьараб заманалъ лъугьунеб дуниял буго, кидаго бицине чагӀиги рукӀинчӀо рукӀин бегьула, малъизе чагӀиги тӀагӀине бегьула, гъоб заманалъ гӀадинан хутӀизе бегьула, жуго цо чи ва лъида гьикъилан лъалари. Гьединабги заман бачӀине, щибниги лъалел гьел жо гурелъул. Гьелцинги дир нужеде васият буго. Цоцазда гьоркьоб вацлъиги цӀикӀкӀинабе. Цоцаздасан гьаб нилъехъе гьагъадинан мукъсанлъун тӀаса цинги бекун кьичӀин щвананиги гъоб диналъул уже умумуца нилъехъе кьуна. Бажарараб хӀалалъ цӀуне-цӀугъуз нилъехъе кьуна. Нилъеца цинги цо хасаб мукъсаналда рахъалги ратидай, гьелъул бицинаро, нилъеца къабицун лъикӀар, нилъехъе лъугьараб жолъун. Нилъехъе лъугьана жамагӀатги гӀуцӀизе, гьаладинал вацалги рукӀинеризе гьалавалда, цинги цониги, валлагь, гьайца абулев росулъ жаниб, вацин, цинги гьаб чиясе ракӀ рагьарагу ракӀ сукӀизе чиги диречӀо. Кинун гьадин бачун бажарана нилъеда гьаб жамагӀат. ГьелтӀе бачӀана гьаб. Нилъеда бажаричӀо, Аллагьас бачана гьелда. Гьаб жо цӀуне, вацлъиги цӀуне, динияб пикру, бетӀер хӀалтӀиги динияб букӀана жо. Цо чи букӀин бегьула, ошибка кколев, мунагь кколев. Мунагь кколаре анани нуж Аллагьас хисизе хисун, мунагь кколеги тавбуги гьабулел рачиналин аму гӀалайгьиссалам аварагас. Ошибка кколев, мунагь кколев вукӀилан чияс жу диналъа рикӀкӀад гьавуге, хадув вуссинилан ворочӀоге, диналъул вацал. Мунагьги ккелеб, тавбуги гьабилеб. Машгидалдаги хьвадилев, Аллагьасдаги хӀелилев, ккелеб нахъуги гьабилев, Аллагьас кьун бугеб лъигъо. Улъул угълабун нуц. Гьелцинги нужеца яцаздаги, ясаздаги, рокъор ругел чиги чураздаги насихӀаталги гьаре, цинги хадуб халги ккве, бихьинчияс тӀад хал кквезе ккола, жиндихъ сверухъ мужал хал кквезе ккола. Гъоздаги абе, нилъеги гьабен, гъозуги букӀуна нилъеда абизе батазе бола жо. Гьеб цинги росулъ, цинги жамагӀатги вацал гӀадин, гьалда жакъа гӀадин кидаго цоида рукӀине Аллагьас тавфикъ кьеги нужее. Цоги кин бугони, гьаб сагӀат гьазан бугеб жо бицинчӀо бегьулар, лъалеб жо буго киназдаго, жакъа бугеб информацияги, жакъа бугеб хӀалги нужеда лъала. Цинги ккун бугони лъе тӀаде цоги цо хӀал бихьи, нужеда дир позицияги дица цинги бицун букӀана. Дида давасанса харбал щол дуцара жамагӀатги бакӀарунила, цин пропаганда гьабулеб бугеб дица жамагӀатги бакӀаричӀо. Дир цониги чечӀоха жамагӀаталда, дир гьав чиясехун рокьи бугин, гьаб сагӀат ккечӀо, валлагь, цо ракӀ сукӀарабин абизе жо гвичи. Амма дица эб бакӀаричӀо щайгуни дун эб жамагӀатги бакӀарун, нужеда лъала гьадин лъуц. Щибниги жо къваригӀарчи гуро дун. Абсолютно дида хадуб жамагӀат букӀине, я район букӀине, щибниги къваригӀарчи гуро. АлхӀамдулиллагь, Аллагьас кинавниги цо рукъалъул цохъи заманалъ гӀачари гъол щиб жакъа ккеле суал буго чи дихъе вачӀинарищилан дица толан кидаго, ругеги рачӀана, рачӀана дица дир пикруги дица загьир гьабуна. Бугониги жакъа гьадинаб хӀал буго, диналъул вацал. Дица нужеда цин росдаги амуан. Бокьараб жо хӀалбихьи батӀи-батӀияб букӀуна. Дин сабаблъунги ккола цинги кӀиго чияс гьоркьоб кӀалъай. Гъоб Аллагьасе гӀоло буго кӀалъай ккола. Нужеда бичӀчӀа дин сабаблъун нуж сусада кӀиго чияс гьоркьоб пикру батӀияб бачӀараб мехалъ, гъоб буго Аллагьасе гӀоло бугеб жо. Лично кӀиго чиясул жо гъоба гьечӀо. БичӀчӀанго нужеда. Гьаб жо личный жо гуро, гьаб жо буго дини Аллагьасе гӀоло бугеб жо. Дида кколеб буго Аллагьасе. Гьадин гьабун бокьилан дуда кколеб Аллагьасе, додин гьабун бокьун. Дица нужеда малъун цинги. Гьедин бугеб мехалъ, диналъул вацал, нужедаго пикру загьир гьабе, хала дида гьадин кколеб буго. Досги абе. Цояде рачӀани рачӀун лъикӀ. РачӀинчӀунани, личныялде бачин гьечӀо нилъеца. Дида нахъ нилъеца лично бачин гьечӀо. Гьеба личный рагӀабиги абизе гьечӀо. Аллагьас цинги нилъее хӀарам гьабун буго цогидав чиясул, гьесие хирияб. Абу Жагьл вас вакӀванха ГӀикрима, радияллагьу гӀангьу, бусурманлъанха гъов. Абу Жагьл какизе бокьуларан гӀалайгьиссалам аварагасго ГӀикриматида рагӀул бакӀалда гӀадамаца. Унтизабухъ уста. Гьединго цо чиясда цо чи хирияв вугеб мехалъ, цо чиясда цо чи уважать гьавулеб мехалъ, гьев дов досда динца хӀакъаб жо абулеб дуда ккараб жо абуге, диналъул вацал, цоцазда ракӀ лъукъулеб жо цониги чияс цонигиясухъ. Дир нужеда рихьаразе абизе бугеб жо буго, нужеца абулеб бугин абулеб жо гуро. РукӀине кколеб малъул, дида лъалеб къагӀида малъулеб буго. Гьединлъидал, гьаладинан цадахъги гьадинан лъикӀалъи квешалъиги цадахъ рукӀайин васият буго нужеде, цинги гьаб нужеда лъараб жо, лъималазухъе кьезеги кӀвараб, сабабалги хӀалтӀизарулел нилъеца кӀвараб жо гьабулеб буго, иншаллагь. Нужецаги кье, рокъохъе заманлъи малъе, диналъул вацал, Аллагьасул гьаб щулияб нилъехъе щвараб дин, нужеца цоги нухалъ васият буго, щула ккве, къвакӀун ккве, къапӀун ккве. Цинги дин сабаблъун бугеб хабарги дин сабаблъун букӀин кӀочонге. Дун мун гъуба букӀунар. Ничего личного. Гьеб дин сабаблъун асхӀабзабазда гьоркьоги радияллагьу гӀангьу ккараб буго, рагъалде гӀунтӀунгицин, хӀукмуги эзие кӀиялго алжаналъуб ккелилан буго, иншаллагьу рахӀман. Гьединлъидал дица нужеда гьебги васият гьабун тела, цинги рукӀа-рахъинеги лъай, Аллагьас бокьухъ хьвадизе лъай. Гьанже хабсала халалъун куматила. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Гьанже нилъее дица бицухъе, нилъее рухӀ кьун, гӀумру кьун, гьаб дин цӀунизе сабаблъун Дагъистаналъе кӀудияб сабаблъун ккарал чагӀи руго тасаввуфалъул устарзаби, шайихзаби, къаддасаллагьу асрарагьум. Дов, гьале дица чӀун вуго жакъа ЯгӀсубиясул къаддасаллагьу сиррагьу, цин сафло къадаса байкунха, но хвара, гьаб жо гъоркье ккарав ЯгӀсубияв вугун, жакъа нилъ гьанив щвезе вугев. Цинги ЯгӀсубиясда кӀоларо анищ, диналъул вацал, заман хисун бугинги абун, тӀаса бахъун такъияги нахъе рехун, жуги гьаб цӀияб хӀукуматалъул чи вугин хьвадун вукӀарани, килищ хъвалаанда ЯгӀсубиясда? Хъваларан гурищ? Жуги партиялдаги лъугьина, жуги гьаниги вукӀина, ва къасир къо гьадин какги бала гъос. Гьадин хьвадараан ЯгӀсубияс, ЯгӀсубияв кквелаандай? ТӀайнавиландай? Кквелароан. Гъосда бичӀчӀунха жинда тӀад бугеб жавабчилъи Аллагьас лъун бугеб. Гьедин хьваданани аб дин лъица кквезе бугеб? Лъица гӀадамазда хӀакъаб жо бицине бугеб? Аза-азарал цере уже ккун ананиги. О, ХӀасан ХӀилми стараски хайдинго ачи, ункъоялъ арав чияс. Гъоза хадур ругел гӀалимзабаздаги, гъоздай кӀолан гурищ гъодин тугьинчӀ улъуарищха? Гьеле гьединан рухӀ гьалъие кьураб, нилъехъе гьаб дин щвезе рухӀ кьурав шайихасул, ЯгӀсубиясул, яни щун вуго нилъ, ХӀасан ХӀилми азул росулъа чи, азул цинги гӀасаса гӀалимчи нилъеда тасаввуфалъул, дида лъалел чагӀазул тасаввуфалъул рахъалъан, гьел шайихзабазул тарихлъиялъ рахъалъан, тасаввуфалъул бичӀчӀиялъ рахъалъан, цинги бищунго цевесевин абизе бегьилаха, вичӀчӀул чи вуго, гьелъ цинги Аллагьас тавфикъ кьеги асиеги, асие кьелаха рагӀи. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хоб, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас доб вадагӀалъул, хӀажатул вадагӀалда гӀадамазе васияталги насихӀаталги гьавулеб бакӀалда, гьаб МухӀаммадца бицараб жоялда тӀаде. Дос абулев авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ахирисеб хӀеж, хӀажатул вадагӀил, къо-мех лъикӀ гьабиялъул хӀежил абулалда, дун нужеда нуж капурлъилилан, нуж мушрикал лъугьинилан хӀинкъун гьечӀила, дун нужеда хӀинкъун вугила дуниялалдайилан буго. Бищун кутакаб нилъ махсарде кколеб жо гьаб дуниял буго. Бечелъи, боцӀи, рес букӀин. Ахирисеб хӀажатул вадагӀалда аварагас гьабураб насихӀат буго, нуж капурлъун мекъи ккелилан хӀинкъун гьечӀила, дуниялалъ мекъи рехилилан хӀинкъун ругилан. Гьелъ жакъа бищун гъодинаб санагӀатаб дуниял буго гьабсагӀат, ресги, рахӀатги, эркенлъиги, санагӀалъиги Аллагьас кьун буго. Гъолъ чи мекъи ккезе рес бугеб жо гӀемераб буго, гъоб Аллагьас кьун букӀинги бихьун, сунде кьун бугиниги балагьун, гьаб жо букӀине кколеб къагӀидалъ МухӀаммад цӀалхъе цо пикруги гьабун бачинчӀонин, нилъеда лъачӀого нилъ гьаб дуниялалъ гъоркье рехула. Аллагьас цӀунаги нилъ гьелдасан. Хадубги нилъеца пикру гьабураб заманалъ гьаб, нилъеца пикру гьабе, нилъер Шамил район. Чанго росулъ магьар лъезе, къулгьу хварав чиясда хадуб Къуръан цӀализе, хварав чиясда хадуб къулгьу гьабизе чи росабалъ гьечӀел росаби гӀемерал рукӀана. ЦӀакъ гӀемерал рукӀана. Амма датунада гӀалимчи камун киданиги течӀо. Гьединго цо-цоги росабиги руго, амма гӀемерисел росабалъ чанго бакӀалдасан рачун гурунани чи вукъизеги, къулгьу гьабизеги, чи гьечӀел росабалъ датунада гьагъаб нилъеда лъалелдаса нахъе гӀалимчи камун хутӀичӀо Аллагьас. Гьанже гьагъабги буго дол чӀахӀиял чагӀазул баракат, добго тасаввуфалъул агьлуялъул, доб Аллагь рехсолел чагӀазул агьлуялъул дозул баракат. Доб тӀоцебе бачине нилъеца мисалалъ дов Нурул ГӀурухъил аври чи. Дов чи АхӀмад Зияуддин, доз доб гӀелмуги, Аллагь лъайги, гъожо тӀалаб гьабунги бугеб куц, гъозда тӀад хӀалтӀун вугеб куцги, АхӀмад Зияуддин Гумашханавил авлев чи, кӀудияв Аллагьасул вали, шейх, дов вугеб бакӀги балагьун досухъеги ун, досул мурид вукӀун Нурул ГӀурухъи. НурухӀмахӀажил авлев чиха. Гьанже дов чи гьадаб бакӀалде щвезегӀан ун вуго гӀелмуялда хадуб. ГӀелмулъидалха гъоб жо, иманги, исламги, ихӀсангил абун диналъул лъабго рукну бугеб меха, гъол лъабабилеб ихӀсаналъулги балагьизе кколелъулха. Загьираб гӀелму балагьулеб гӀадин, гъоб ихӀсанги балагьизе кколелъул, гъобги балагьун дуе щвегӀанги ун, хӀежалде унеб меха ун ватаниги, тӀадвуссунеб меха ун ватаниги, дов чи досухъеги ун, досдасан хӀалтӀун вуго дов чи. Гьанже дов чи вачӀун вуго, гӀебеде щун хадуб, ГӀабдурахӀман ХӀажисухъе вачӀараб меха, къаддасаллагьу сиррагьу, ГӀабдурахӀман ХӀажияс жинди муридлъунги восел абураб мехалда, ГӀабдурахӀман ХӀажияс аму, гьев АхӀмад Зияуддин Гумашханав вукӀана цӀакъ кӀудияв Аллагьасул вали, цӀакъ кӀудияв чи вуго гьев. Гьев чӀаго вукӀаравго, дица мун муридлъун восе гьеб жо гьесул адаб тей буго. Дица мун муридлъун восиларолаги абун, дов накълулъун вукӀин лъараб мехалъ вачӀана гъов ГӀабдурахӀман ХӀажисухъеги босана, гьеб мехалъ вачана гъосул муридлъунги. Гьединаб къагӀидалъ кутакалда адаб цӀунулев жо букӀана гьеб тасаввуфалъул агьлуялъ, гьедигӀан кутакалда цӀунулев адаб букӀана. Гьелдаго хадубги гьанже гьаб Дагъистаналде гьедин кире унги балагьунги, ягъаб Аллагь лъаялъул гӀелмуги, мугӀалимги, учительги, устарги валагьун хӀалтӀулел рукӀун гъол чагӀи. Гьанже нилъер Дагъистаналде бачӀараб къагӀида буго, Халид Шагьил Багъдадияс изну кьурав чи вуго, мисалалъе, ИсмагӀилул Курдумир. ИсмагӀилул Курдумирияс изну кьун буго Хас МухӀаммад Ширваниги МухӀаммад СалихӀ, кӀиявго Ширвани. Гьеб азербайджаназухъ гьанже бугеб цебе Дагъистаналъул букӀараб ракьха. Дураса цӀакъ кӀуди-кӀудиял чагӀи рахъун вуго гьав, Ибну ХӀажаралда тӀад анцӀила хаду тӀехь гьабурав ГӀабдулхӀамиди Ширваниги, гъовги кӀудияв Аллагьасул вали, шайих тӀарикъаталъул. Гьанже дов Хас МухӀаммадги МухӀаммад СалихӀги, Хас МухӀаммадидасан гьаб жо бикьун ана МухӀаммадул Ярагъиги имам Шамил. Гъази МухӀаммад имам, имам Шамил, къаддасаллагьу асрарагьум, гьазде ана. Гьаз ждурго гъазаваталдеги, жигьадалдеги руссун, гъолде заманги гӀечӀого, гьазда тӀокӀа хадув чи изнуги щвечӀого, гъоб рахъалдасан азул Дагъистаналда лъугӀана гъоб. Гьанже МухӀаммад СалихӀил рахъалдасан бачӀана доб Юнус афандиясдаги, МахӀмуд афандиясдаги, Жабраил афандиясдаги, ГӀабдурахӀман ХӀажиясдаги бачӀун нахъего, дуасан бачӀана нилъер гьаниб Дагъистаналде. Шамил имамасул заманалъ, цо определённый заманалъ гьечӀого лъугӀун букӀараб жо, ГӀабдурахӀман ХӀажиясдаги бачӀана, дубасан ХӀасан афандиги, МухӀаммадул ГӀасубиясдаги бачӀана. Гьан цоги рахъалдасан Шазилияб МухӀаммад ГӀали Загьир, МухӀаммад СалихӀил Витри, дубасан Зайнуллагьи Шарифиясдаги бачӀун, Зайнуллагьи Шарифиясдасан Шазилиябги цо-цоги ГӀабдурахӀман ХӀажисухъ букӀинчӀеб батӀи-батӀиял тӀарикъаталги Сайпула Къадиясдасан ХӀасан афандиясде доб цо кьералдасан Сайпула Къадиясдасанги бачӀана. Зайнулла Шарифиясде щвелелде Саблакъа досул вукӀарав устар вуго АхӀмад МухӀаммад Закир Частавил абун Чистополалдаса, гьабсагӀат Татарстаналъул Чистополил абун шагьаралъул МухӀаммад Закир Частави. МухӀаммад Закир Частавиги накълулъун, устарги гьечӀого Саблакъаде вугеб заманалъ, ГӀабдурахӀман ХӀасан-афандиясулги Саблакъадасулги цо хъварал кагъталги руго, кӀалъабацайги буго. Гьеб заманалъ уже ХӀасан-афанди шейхлъи гьабулев чи вукӀана. МухӀаммад Закир Частавиги хун, Саблакъади жеги муридлъунги вугев, цоги устарги валагьулев вугеб заманалъ, уже ХӀасан-афанди ГӀабдурахӀман-хӀажияс изну кьун шейхлъи гьабулев вукӀана, гьанже гъос гъосухъе хъвалеб буго. Жиндир вуго хӀакъикъияв устар ГӀабдурахӀман-хӀажи вачӀине бокьанани, мун бокьани асухъе вачӀахъалев. Амма гъос абулев, жиндица, жиндир лакӀ цӀан буго, жинда рагӀун буго Зайнуллагьи Шарифи вугин Троицк, Оренбургский областалда. Истихараги бачӀун буго, досде ракӀги цӀан буго, жу дове инилаги абун, дове инеги ун, досасан хӀалтӀизеги хӀалтӀун дос. Къокъа заманалда жани изнуги кьун, гӀемерал чагӀиги данде гьарун, Казаналдаса МухӀаммад Мурад ан-Манзалавил абун кӀудияв шейх вуго, дов имам Раббаниясул мактубаталги гӀарабалде, доб перс мацӀалда рукӀарал дол мактубаталги гӀарабалде руссинавурав, Рашахат ГӀайнул ХӀаятил авураб цоги тӀехьги гьебги гӀарабалде буссинабурав чи вуго МухӀаммад Мурад Манзалавил абун, довги кӀудияв шейх, довги ахӀун, доб бакӀалда Саблакъадас тӀад халгӀат ретӀизеги тӀамун, Зайнуллагьи Шарифияс жинихъго букӀараб ГӀабдурахӀман-хӀажиясдасан ХӀасан-афандиясухъе щвечӀеб батӀи-батӀиял тӀарикъаталги, батӀи-батӀиял макъамалги малъизеги малъун, Саблакъаде тӀадвуссун Дагъистаналдеги вачӀун, жинихъ бугебщинаб жо ХӀасан-афандиясдаги малъана. ХӀасан-афандияс хадуб МухӀаммадул ЯгӀсубиясе изнуги кьун, камилни дос гӀемерал чи гьавуна, СагӀаду-хӀажиги, МухӀаммадул ЯгӀсубиги, ХӀумайд-афандиги, ГӀуриса кӀудиявги, ГӀурадаса Удуратги. Эл цой-цойги гӀезегӀан кӀуди-кӀудиял дос камил гьарурал гӀемерал чагӀи рукӀун руго, ХӀасан-афандияс камил гьавураб. Ну, гъозда гьоркьосан бищун тӀоцебе МухӀаммадул ЯгӀсубиясда тӀад гъоб ишги къан буго, жеги гъос хъвалеб буго гьаб жиндихъ бугеб, Саблакъадасдасан жиндихъе бачӀараб кинабго гьаб жо дуда малъизе бокьун букӀана дида, гьанже Аллагьасул хӀукму букӀун гьечӀоха, гьадин ккана халъул ишилаги абун, Саблакъадас ХӀасан-афандиясда малъарабщинаб жо МухӀаммадул ЯгӀсубиясда малъизеги данде ккечӀо гъозул, гьитӀинго 40 сон бараго гъосухъе ижазаги гьабуна, МухӀаммадул ЯгӀсубиясухъе 16 соналъ гъоб хӀалтӀиги гьабуна, 56 сон барав чи МухӀаммадул ЯгӀсубияги Дербент машидалда накълулъана. Ункъо сон туснахъалдаги бан, 38-абилеб соналъ вачун ана, 52-абилеб соналъ дора туснахъалда накълулъана, добаго аскӀоб бугеб хобалалъги вукъана. Гьанже дов МухӀаммадул ЯгӀсубиясдасанги гъоб, Меселис МухӀаммад афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, гъос абулеб буго, цо-цоги чӀахӀиял чагӀаца абулеб букӀана, МухӀаммадул ЯгӀсубиясда хадубги лъугӀун ине букӀанила гъоб тӀарикъат Дагъистаналда хадусев чиясухъе, туснахъалдаса дос къватӀи кагъат, кӀиго нухалъ хӀалбихьун буго дос кагъат къватӀиб кьезе, гъоб кагъат санагӀат ккун гьечӀо гъосие, лъабабилеб нухалъ гъос туснахъалдаса къватӀи кагъат бачӀун буго, ХӀумайд афандиясда тӀад амруги гьабун, гъосда тӀад ишги къан, ГӀумарил ХӀумахъ, дой хадув вачӀарав чияс, Датунаса ГӀумарил ХӀумаги цоги цадахъ чагӀиги рукӀунгоха, гъосухъ бачӀун буго гьеб кагъат ХӀумайд афандиясухъе кьезе. Гьеб бакӀалдаги сабабалъе ккун вуго гьелго, Датунаса ГӀумарил ХӀумаги. Гьале гьанже гьагъал чагӀазул баракат буго гъоб Датунада дол Нурил гӀурухъеса байбихьун, Датунада гьагъаб гӀалимчи камичӀого хутӀиялъе сабаб гьагъаб бугилан кколаха дида. Дозул баракат. КӀиабизеги гъобго Дагъистаналда гъоб хутӀиялъе сабаблъунги ккун вуго гьев ГӀумарил ХӀумаги гъосда сахлъарал гъол чагӀиги. Гьебги кинаб къагӀидалъ бахчун, дир кӀудиясда бицунаанха, мачуялда гъоркь бахчи бахчун къватӀи ккезабун бугила дос доб, подошваги бахъун ва гъоркьеги лъун битӀун бугила гъоб кагъат къватӀибилан. Гьединаб къагӀидаялъ, Аллагьасе гӀололъун цебесеб-цебе бачӀараб дин цӀуниялда тӀад хӀалтӀана гъол чагӀи кутакалдаха. Гъос гъоб бачӀун бугечӀеанила гъоб бакӀалдаги лъугӀине рес букӀана. Гьебги Аллагьасул хӀикматги, Аллагьасул нилъеда бугеб цӀобгиха, гьеб къагӀидалъ бачӀана гъоб Дагъистаналде, гъолдасан цебесеб-цебе гъобги ана, жакъа къоялъги нилъер Дагъистаналда хутӀунги буго гьеб. Гьеб Аллагь лъалеб агьлуги, гьеб тасаввуфалъул агьлуги, гьезул баракаталъ буго жакъа нилъер Дагъистаналдаги цо-цо бакӀалда гьечӀеб гӀадин, цо аслияб къагӀидалъ дин цӀунулеб, дин къан кколел чагӀи рукӀарал. Гьанжес нахъеги, иншаллагь, рукӀине ратила, рукӀиналда хьулги буго, Аллагьас гьеб киназулго даража-макъамги цӀикӀкӀинабеги, гьезул баракат-шапагӀатги нилъеги щваги. Гьанже гъоб МухӀаммадул ЯгӀсубиги гьанже къокъа заманалда жани 56 сон барав чи жакъа, гьабсагӀат дир буго 45 сон, гьалаб дир гӀумруялда вугев чи ун вуго гьаб дуниялалдаса. Гьанже гьагъалщинал чагӀиги къабул гьарун вуго, гьагъабщинаб хӀалтӀиги гьабун буго, гьагъабщинаб тӀехьги гьабун буго тӀаде жоялъе, гӀолохъанчияс. Ункъо-сундус дахъалде бан буго, анкьго гӀансеб тӀехь гӀараб мацӀалъ дандеги гьабун буго жакъа къоялъ, гӀемерав чияс пайдаги босулеб буго, цӀалулебги буго. ХӀумайд-афандиясцин абун буго гъосул тӀахьал рихьараб мехалъ, къаддасаллагьу асрарагьум, гьав жинда ав ГӀасаса МухӀаммад устар ХӀасанидасацин цеве кколев вугилан кколел тӀахьал гьариялъулъила абун. Гьанже Дербенталда доб мехалъ рес бугечӀелъулха, доб бакӀалдаго доз унтизеги унтун, доб инсул санагӀат гьечӀеб хӀалги буго, эменги унтунилан рагӀараб мехалъ, доб МухӀаммад ЯгӀсубиясул вас Расул, МухӀаммад Расул, гьав унев вуго дове Дербенталде, гьав вукӀун вуго дова. Гьанже доз гъоб холера би бачӀунеб квешаб гъодинаб къагӀидаялде сверун бугелъул гъоз гъоб унти ва жани тӀибитӀулеб буго. Гъоб мехалъ гъос, хабарги бачӀун, эмен санагӀат гьечӀогойилан дова вугев чи гъоз бухъизе бухъун общий ямалде, щибаб къоялъ ямайги бухъун жанир ралел рукӀун гъол чагӀи. Гьанже дов МухӀаммад Расулица васас ва милициясда ва жанир рукъулел толел чагӀазда цо хабар бицунниги, щиб гьабуниги, гьав МухӀаммадул ЯгӀсубиявги Ингердахъа Лаченги тӀадго вукъизе бищун тӀадегӀан лъезаризе хӀаракат бахъун буго васас, гьанже бищун тӀадегӀан лъун руго гъол. Амма гъоб мехалъ аскӀов къазе чи виччалев вукӀинчӀелъул, 59 абилеб соналъ. Гьанже цо дагьаб бичча-бихъанги бачӀараб, гъоб коммунистазул гъоб къвакӀиги дагьаб бигьалъараб мехалъ, МухӀаммад ГӀариф, къаддасаллагьу сиррагьу, балагьав кӀудиявги цадахъ чӀахӀи-чӀахӀиял цогидал чагӀиги рачун, нилъер гьанисан муридзабиги кӀуди-кӀудиял чагӀиги рачун, аз хӀукму гьабуна МухӀаммадул ЯгӀсуби къватӀив вахъизе Дербенталдаса. Гьанже дов Дербенталдаса метер къватӀир рахъизе, къватӀир рахъинилан абун ругеб мехалъ, МухӀаммад ГӀариф устарасда макьилъ бихьулев вуго, Ингердахъа Лаченица абулев, гьав устарги нахъе вачун жо анищ тезехъин вугилан, гъов гӀай кинда вачинайилан хӀаллица, балъго кин вачинайилан ургъул ругел чагӀи, жо устарги нахъе вачун жо анищ тезехъин вугилан макьилъ бихьараб мехалъ, гьанже кӀиявго цадахъ вачине ккун, довги кӀудияв гӀалимчи вуго Ингердахъа Лачен. Гьанже дуреги рилълъун, доб хоб лъураб бакӀ бухъулеб, балагьулеб, толеб доб васас гӀаламатги гьабун букӀун батилаха, тӀаде кколарого рукӀун руго гъол. Гьанже МухӀаммад ГӀариф устарас, къаддасаллагьу асрарагьум, гьаб бакӀ бухъейилан абун мехалъ битӀун тӀаде ккун вуго гъов, рагьун гьумерги бачӀун ЯгӀсубиясул, 17 сон хабалъ барав чиясул, щиниги хисараб жо букӀинчӀилан, гьениб балагьав кӀудиявги вукӀинчӀищха, МухӀаммад ГӀариф устарги вукӀана, цо-цоги гӀезегӀан чагӀиги рукӀана. Гъоз бицунебги, чӀахӀиял чагӀаца бицунеб рагӀараб жо буго нилъеда сон вукъараб гӀадин. Ватанила щинги хисичӀого гъобалда МухӀаммад ГӀариф устар тӀад хурхун, гъоб гъосаса ватӀа гьавицин кӀоларого вукӀанила гъоса тӀадги хурхун. Гьанже гъобаласа къватӀи кин гъоз гъол росарал? Гьанже гӀадин цо бакӀалда ине кканани, рукъалъул хъизамазул лъабго-ункъо чи цохӀо машинал рекӀолечӀо, щивас машин бачунев, гьагъадинаб эркенлъи кьун валас. Домехе я релъезе машина гури, я щиб жо гури бакӀалда. Хозяйственный тукадеги ун, до цебе цӀолал рукӀунаан посуда две-гьанир рехулел цо ящикал, стручкалда гъотлъун букӀунаан посуда. А гъол хозяйственный тукадаса цӀолал ящикалги росун, цӀолал ящикал жаниб лъун буго гъоз гъов кӀиявго жаназаги, посуда бугилаги ун поездал рехун буго Махачкалде, Дербенталса. Бокьа-бокьахъе жо босизе, поездалдаги рехун васав вачун, къасимеха кӀиявго абаалда гъазануши рукъана хел, 57 соналъ, къаддасаллагьу асрарагьум. Гьединаб къагӀидаги, гьединаб захӀмалъиги гьеб къагӀидалъ захӀмалъи баччарал чагӀи руго. Гьединго ХӀасан-афандияс цадахъ вачун арав ХӀасан-афанди кив арани лъачӀого тӀагӀинавуна. Араб мухъ лъачӀо. Гъов тӀагӀинавуна, гьединаб кӀудияб захӀмалъалабиги, гьединал хӀалбихьиялги Аллагьас кьуна, исламалъеги гьабуна, ислам бачунел чагӀазеги гьабуна, гьабунаниги доз гьагъаб Аллагьасул хӀаблу ккуна къан, дин ккуна къан, ккураб мехалъ, гъов жо цебеса цебе ана гъоб. Аллагьас хвезе течӀо гъозул хӀаракат бахъи. Гъоб Къуръаналдаги Аллагьас гьадинаб магӀнаялда абулеб буго, дун лъаялъул нухда хӀаракатги бахъун хӀалтӀарав чи, дица гьеб дун лъаялъул нухда гьев чи тӀовитӀизе вугол абун. Ай Аллагьасул дин къан ккурав чи битӀараб нухда дица тӀовитӀизе вуго, хӀаракат бахъарав чи битӀараб нухда тӀовитӀизе вугил абураб магӀнаялъул аятги бугелъул, гъол чагӀаца кутакалда цӀакъ бахъиялъ, гъолги Аллагьас битӀараб нухда тӀоритӀана, жакъаб къоялъги гъозул баракаталъ, гъозул цӀакъ бахъиялъ нилъер Дагъистаналда гьабги хутӀун буго, гьединго щивав чиясги Аллагьасул дин цӀуниялда тӀад хӀаракатги бахъизе ккола, гьелда тӀад хӀалтӀизе ккола. Гьеб жо нилъехъе бачӀараб гӀадин, гьеб динияб аманат нилъеца цебехун кьечӀонани, дол умумуца нилъеда абизе буго, гьадин нижеца цӀунун нужехъе кьуна аб, нужеца щиб алъе гьабураб? Абураб жавабчилъи дуе щвараб мехалъ, Аллагьасда цебеги, нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда цебеги, гьединго дол нилъер умумул чӀахӀиял чагӀи дозда цебеги нилъеца жавабчилъи нилъеда тӀад бугоха, гьез нилъеда бадибчӀвайги гьабизе буго, гьеб Аллагьас нилъее гьабизе бугеб гӀакъуба гуребги, дол чагӀацаги нилъеда бадибчӀвай гьабизе буго, нужеца, нужеда божин тараб аманат тӀубачӀо, гьебги цебеса цебе кьечӀо, нужеца, нужеда божун тараб аманаталъе хиянат гьабунайилан абизе буго. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьей, динги кквезе, гьебги цӀунизе, гьебги нилъеда хадур ругезухъеги берцинго гьебги тӀобитӀизе. Аллагь киназего зияраталги къабул гьареги, Аллагьас рохалида таги. ЯгӀсубияс дир кӀудиясухъе хъван бачӀараб кагъаталда хъвалеб буго: Будунил Ражабги хванила, гьеб жоги бицела гӀадамазда. Будунил Ражаб дос ЯгӀсубияс тӀубан вуха, вукъизе кканиги, чуризе кканиги, ва жанив дугӀа-лахӀму гьабизе кканиги, гъосда цевехун вуго Будунил Ражаб. Гьанже гьал кагъаталда хъвалеб буго, кулакилан хел дов жанив витӀун вугев Будунил Ражаб. ЯгӀсубияс хъвараб кагъаталда буго: БоцӀи гӀемерав Ражаб риди гьарулаго хванил абун бицела росдада. ГьедигӀан пайда гьечӀо гьаб дуниял. Гьанже доб доре хаду, досда хаду ине кӀолев чи рукӀичӀелъулха, ЯгӀсубиясда хаду, туснахъалде арав чиясда росулъ ругел чагӀаца абулев вукӀана: мун гьесда хаду жанив витӀизе бокьунищ ине вугел абун. Гьесда хаду ине кӀолев чи вукӀана бакълъухъ кӀудиявги, МухӀаммадариф устарги, ГӀасаса Хъвачил МухӀаммадил абулев чиги, дов ЯгӀсубиясул чӀуялъул вац ГӀеб дов вукӀарав цо Къурбанил эмен кколаго, цо загъал Къурбанил абун цо дускаладал вукӀарав, гьав Мирзалги жуги гьазул дедушка. Гъовгиха. Гьединго Датунасул ГӀумарил ХӀумаги, уста хадув ине кӀолел рукӀарал чагӀиха. Гьаниги рес гьечӀоги букӀун батила цо-цоял инчӀо чӀарал. Ну, унел чагӀи гьел рукӀуроха. Гьанже доб цо нухалъ босулеб жоги дозие щибха букӀин, цоцахъал ракъ ругелъул доха. Ракъ ругеб мехалъ дозие босулеб жо квен чед букӀун моха. Балъго гьес бицунагӀан дида, инсу бицунуан дунги бабаалда. Жо цо нухалъ анила дой чедги босун, чӀанила доб приёмалдаги вачӀун къватӀигин хужал, мурзада рарал хужал. Учедги кьунила гъосухъе, гъоса къватӀиги босун вачӀанила гъов, мешок нахъего босун вачӀанила гъоса, абунила, МухӀаммад, метерги вачӀа. Чедги босун абунила. Метерги вачӀайна. Вагь, метер кин вачӀунеб, хӀалица щвараб чедги, щвезего щолареб. Метер киндай вачӀунел абун, хаслихълъиялъул сордо. Дербенталда цо тӀокъотӀар эхетун рогьанила. Дой босизе чед киса жинца балагьулел абун. Гьанже цо рогьизехъинги бугилан, цо бакӀалса эхеде иплъун инаго, цо канлъи бихьанила, цо цоколигӀан этажалда балагьанила чед бичулеб тукен бугила. Ва жанив иплъун абунила, чед кьолищила, кьел абун маха, киян кьел абунила гъолъ. Ва гьаб босанагӀан кьолеб бихьулилан, кодоб букӀар щиб жолда босун боче. Щибниги кодоб течӀо. Гъоб цебеса МухӀаммад устарги гъоги чанго нухалъ араб мехалъ, талонги балагьун, кӀевго очередалда ичӀун, талоналъухъ чедги босулъел гьал дуре ун рукӀарал. Ав талоналъухъ гуну щоларе гъоб чедги, хӀалица талонги ралагьулел, талоналъухъ гуну щоларе чедги, гьаб къвалъ гьаба босанагӀан кьолеб бихьулилан, цо гъурущги течӀо. Чедги босун бугебщинаб жо чедги босун чӀун вуго, чӀанила гьемаха, гъоб сордоги бигьалъанила жинди, гьанже гъоб рогьаликаги бан, цо каки чурун, цо бакъ рогьаликаги бан чӀанила микьго тӀубазегӀан передача кьезе. Цо сагӀатила, цо секунд минутлъул букӀанила, минут сагӀатлъул букӀанила, цо сагӀат суткалан кколел букӀанила, гъоб дос тӀадкъараб иш тӀубан бугелъул разилъиялъ, гъоб микьгоялда гъосухъе гъоб кьезе гьагъаб заман цӀа халалъанила жинди. Микьгоялда щванила дой гъосухъе гъоб передача кьунила, дой жаниги ун, гъоб досухъе добги кьун, доб мешокги чӀехьун, гъосухъе мешок кьолеб мехалъ гъос абун гьаниб жаниб. МухӀаммад, жиндие гӀоло гуро, гьаниб жаниб гьаб гӀалам ракъуца холеб бугилан абун гъос. Гьаб гӀалам ракъуца холеб бугин, гьазие гӀоло абулеб жо букӀанин, жиндие гӀоло абураб жо гурил абулина гъос. Амма гъвасан жо гьадин унеб меха, цо гьаниб перс тӀагъур, гьадинаб цо тӀагъур букӀанила, гъоб тӀагъурги хьвагӀулаго жалги ратӀалъанила. Гъобги жидер ахирисеб данчӀвай букӀанила. Жидер тӀокӀаб жалги данделъичӀила. Аллагьас хадур заманго ине гъоб. Гъов роханчи чӀаго чи вукӀиналъ. Всё равно гъва жаниб бугеб гъоб бидуриххелги щун лъугьал холел рукӀара. Гъоб ургъунго гьабулеб букӀана гъоз гъоб ракъизарун, гьанже жирни квен кьун. Гъозасан пайда гьечӀелъул гъол чагӀи тӀагӀинаризе къванавуна хадусахъал ругел чагӀи. Ракъизарун, гьанже жирни квен кьун, басрияб жирни квен кьун, гьанже ракъун гӀемер кванараб мехалъ би биххун, бидуриххалица гьаб жо холера, чума цоцаде бахун гьадин хола-хола иргалъ хун лъугӀинарулел ругеб мехалъ. Гъобги кигӀан гӀолохъан вугӀаниги, жанивги чияс асдеги бахичӀо гъоб хутӀилищ гъоб унтиги, киназего бахунеб жо. Гъолъ ккун буго асулги. Аллагьас гьезул баракат щвеги. Шукран, баракаллагь, ХӀасан ХӀамидович, Аллагьас дуе сахлъи кьеги, гӀумруялда агьлу хъизамалда баракат лъеги, я Раббал гӀаламин. Тарих лъазе ккола нилъеда. Цинги тарихалъ нилъеда малъула хадур кин рукӀине кколеб, бокьараб хадурги рукӀине. Аллагьас цӀунун тайги. Къурайшилан абулеб кьибилалъул ГӀабдуллагь. Аминатгун данделъун Маккаялда гьавурав. Къурайшиял ханзабаз гӀемер къварид гьавидал, Мадинаялде ун равлаялда вукъарав. Гвангъараб гьумералъул, гьайбат бугеб черхалъул, халалъи къокълъиялда гьоркьохъев лагаялъул. Балагьун чи нечолел берцинал берал ругев, берцин халат нур гӀадаб надалда кьунсрул ругев. Алжанул хӀанчӀил гӀадаб кӀалдибе мацӀ пасихӀав, кӀалдисан унеб калам гьоцӀо-нахъегӀан гьуинав, гӀинтӀидул тӀегьалдасан кӀаркьаби цӀакъ канчӀарав, меседил чӀоралдасан чорхол къамат битӀарав. Кагътидасан черх хъахӀав, шакъигӀан рас чӀегӀерав, магжил рас цӀакъ гъваридав гъалал чилал гӀадинав, жиндир нур бакъул гӀадаб гӀодов чӀабар гвангъулев, мугъалда нахъ бугеб жо цебе гӀадин бихьулев. ГӀажаиблъи, хӀикмалъи, ХӀабибасул цӀодорлъи, хӀалквешал тушбабазе досул доб бахӀарчилъи, жаниб рекӀел цӀодорлъи, кӀалмацӀалъул пасихӀлъи, кӀудавщинав чиясул досиесе мукӀурлъи. ГӀали, ГӀумар, ХӀамзатил гьесда аскӀоб загӀиплъи, Зубайрил гьунаралъул гьавгун цадахъ хӀакъирлъи, Валидил вас Халидил гьасда аскӀоб хараблъи, ДихӀятил калабилги гьасда аскӀоб коцокълъи. БакъмоцӀан цӀадилан цӀар ахӀаниги, АхӀмадил хулукъал хирияб Къуръан. Къурайш, Гьашим рехсон наслу хъваниги, нур букӀана гьесул аслияб ватӀан. Аятазул нуралъ набиясул черх нуралдаги жаниб нурлъун лъугьана. Балъгоял тӀатарал тӀабаигӀазухъ гӀирфаналъул агьлу паналъун хвана. Халкъалда рагӀичӀел магӀнаби руго, мугӀрулгӀан рорхатал жанир рахчарал, рехсон хӀал кӀоларел хӀикматал руго хӀурмат-къадру лъалел жалго балъгоял. Жидер гьунаралда ракӀчӀун рукӀарал кӀудал къиралзаби къулана гӀодор. МугӀжизатгун хурхун хвалченги батун, рортун ана бутӀрул батӀарикъазул. Ашабиуха гьав Ингерда хъалачин вуго. Ва аскӀовги чи КъахӀиса МухӀаммад Расулуллагь цоги кӀула, гӀалимчи, цӀаларчи. Гьале ГӀумарил ХӀумал хъат. Ушхъараб зани. ГӀумарил ХӀумал хъат бугьан жеб. Гьале гьаб хъат усулу. Гьаб кинаб жо? Исмаха кин цӀакъ цоцазе Аллагьас гӀоло рокьул рукӀун бугурищ гӀадамал? Хун 20 соналъ кида щуракъ щули, 15 соналъ. Чазда хъулу бас вахъин вахъун гьадин заниги хӀадурун цӀидахъин, якъа хварачи гӀадинан укъун ухани. Якъа гьаб бакӀалде ине кканани, 2 сагӀатал щолохъал. Дуб ури захӀмат жо бугонаха, Буйнакскалде ине, МахӀачхъалде ине. Зани ани рехи, ккве гьеб кӀури захӀмат. Жани лъезеги гьаб зани балагьиги, рехиги, хъвайги, гьаннахъе инги. Аллагь баракат щвеги, я Раббал гӀаламин. Гьав гьасабалкъаде, гьав Къамарде. Зайнулла Атаевасул прямой дедувал чи. ЛъарагӀ Зайнулла Атаевасул. Азул чи рокъос чи хай Зайнулла хай. Къамарудин, гъол осу щиварав? Гьанив Къамарудин, гьасабалкъадесул гьобол ГӀабдурахӀман-хӀажи гьесда рещтӀун вукӀана. Дов ГӀабдурахӀман-хӀажисул вас накъулъун хадур хватӀаса вукъулев мехаги. Эменги дова накъ хун ГӀабдурахӀман-хӀажи жидал вукъун гӀабид вачӀун чи Шура базаралда. Гьасда данчӀвалахъо унтарав чи. Гьема гьас гьаниги вачун, асул ани вукӀуна ясуб дов ГӀабдурахӀман-хӀажисул васги. Амма дов лъура гьаб гьанив 17-ли, 18-ли соналъалха гьанив тӀоцебе гьаб хобалал гьаб бакӀ босиялъеги, гьав сабла-къадас гьаб бакӀ боси къваригӀарма хобалал гьаризе гьелъие кумек гьавурав чи Къамарудин. Амма тӀоцебе гьанив вукъарав чиги сабла-къадалъилаха, 18-ли соналъ. Гурищ гьанже кида жаниб лъун буго нация, доб гьабилан гьалеха лакицав, гьеле лъарагӀав, гьале магӀарулав, гьалин кье, гьал жиги-жиги хъимат гьаруй куц. Нация абураб жо. Исухъ кин кида жаниб умуму тун бала, саб рукъаби, кида рукъалъул чи ккола, лакицав хӀакъикъаталда. Къамарудин бицунатула эмерав, Зайнулла. Зайнулла гьел прямой прадед вугоан я. Гьеб буго исламияб хӀакъикъат, гьеб хӀакъикъат исламияб. Сабла-къадасулги, ГӀабдурахӀман-хӀажисулги, азулги киналго, азулги хьвадулев. Умум киналги жиги цадахъ руго, гьеле, Аллагь акбар, я Рабб. АлхӀамдулиллагь раббил гӀаламин. Аллагь. Аллагь. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والتابعين وعلى الملائكة المقربين والحمد لله رب العالمين. اللهم آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد. الفاتحة. МухӀаммад. Алло. Гьанчо Гьурадаса ГӀабдул Жибрилав. ХӀасан суар муридги ХӀасан афандияс. ГӀелмалъ ижазаги бокьи тӀехьалхъа. Гьавуан Буйнакскалда вукӀун гьев, гьанив МуртазагӀалил ав. Гьесул эменхал. Гьав чи дир инсуца бицуна, ва вукӀанилев бецачиха. Цо шаргӀалъул хӀукму букӀараб мехалъ, тӀубараб Ибну ХӀажаралъул хумер ракӀалъан тӀалъа. Машаллагь. ТӀубараб Ибну ХӀажаралъул бокьараб жо бикӀани, шаргӀалъул хӀукмуялъ Ибну ХӀажаралъул хумер ракӀалъан тӀалъа. Машаллагь. Гьанже нахъ гъорчу. БахӀарчи вугилан дагӀба батани, дуцацин бахъиндал сабру гьабулищ? Сапаралъ вахъиндал гьалмагълъиялъул хӀал баччун хьвадизе таваккал гӀолищ? Барщаразда гьоркьоб рекъел гьабизе, ракъила хабар бицун мун гаргадулищ? Мун вокьулесеги рихарасеги рагӀи дур чан бугеб, цойищ, кӀигойищ? Буголъи хӀехьезе, факъру бахчизе, рухӀияб бечелъи дур чорхолъ бугищ? ДагӀба-рагӀиялда гьоркьове ккани, гьенив къинеги чӀун чӀел босе кӀолищ? Бищунго бакӀаб гьир, вакӀав мадугьал, гьев варччизе дуца цониги кканищ? Цинги гьевгун цадахъ мун кин вукӀунев, квешаб гьой гӀадинищ, вац вас гӀадинищ? БоцӀи бикьулелъул гьоркьове ккани, гьениб дур нафсалъул сас кин букӀана, битӀун гӀакълу бугин, мекъса бугин, цоцалъе кколелъул кинаб бергьана? Кьураб рагӀиялда мун нахъа чӀолищ, гьабун хадуб къотӀи тӀубазабулищ? Заман цӀан босараб налъи бугони, болжал тӀаде щвегун гьеб нахъе кьолищ? Гьудул вачӀанани хӀакъал тӀуралищ? Гьардухъан вачӀани мурад гьабулищ, мискин-факъирасе рахӀму цӀоб бугищ? РахӀманас тӀад лъурал фарзал тӀуралищ? ТӀагьаясул суннат ккун бажарулищ? Кинабниги гӀамал-гӀибадаталъулъ чорхой рухӀ гӀадинаб хӀузур букӀунищ? ХӀузургун жамгӀият, чорхолъ даимал, агьлуллагьаздасан мисал босулищ? Усватул хӀасанат ирсалъе тарал аварагасулгун магӀият бугищ? ГӀагарлъиялда гьоркьоб силлату рахӀму РахӀманасе гӀодуца гьабулищ? Гьелъул хиралъиги ажру-кириги Аллагьасда аскӀоб бицун хӀал кӀолищ? Бицине бигьаял гьарун лъугьинчӀел гьал умуразул дуй ургъелго гьечӀищ? Амру-нагьюялъул тарал адабал тавбуян ахӀизе хӀужалъун гьечӀищ? ХӀажат гьечӀебщинаб пиша-ишалда арабщинаб гӀумру квеш букӀунарищ? Ассаламу гӀалайкум. Аллагьас нужер зиярат къабул гьабеги. Нужеца гьабулеб гӀибадат Аллагьас нужее тавфикъ кьеги. Чагьазе сахлъи кьеги. Ахират хирияги, Аллагь. Нилъ киналго гьаб тезе буго. Аллагьас нилъ гьаб толеб къо лъикӀаб щвеги тезе. Иман бахъиги рухӀ киназул, я Аллагь, дирги нужерги. РухӀ иман бахъиги, хабар гӀазабас цӀунеги, жахӀалъас цӀунеги, алжанатул агьлулъун гьареги, алжанатул агьлулъун гьареги, алжанатул агьлулъун гьареги, я Аллагь, киналго, довги нужги. Иншаллагь, киналго жанир рачин, кванай рачин дица валанчи. КӀалъазе лъанщинав лъикӀавинги тун, лъикӀаланго заман тӀамуна дица. Бадиве гьимарав гьудулинги тун, гьурщана лъиего балъгоял къасдал. Гьанже божилъидул божал лъугӀундай, божуларо цо-цо дунго дидаго. Ургъелал рикьизе чийищ тӀагӀараб, чиякъаб гьороца гьогьомлъулин ракӀ. Дица гӀумруялда гӀайиб чӀванщинаб гӀажаибго бади бихьана дида. Дица цогидазул какараб гӀамал, гӀедал лъималазулъ дир баккараб куц. Нилъеца чияде абураб рагӀи, чармил кьуруялде кьвагьараб гула, ракӀалде рехараб хиялалъулцин хутӀичӀо щвечӀого баркат гьечӀолъи. Аллагьас бижараб махлукъаталъе къимат кьолеб гӀамал кьогеги лъиго, цӀунаги чияде кӀалъаялдаса, кӀутӀби хӀанчӀулеб къо бачӀине гурин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم أولئك على هدى ЦохӀо рукӀанани Аллагьас гьадин гъоркье бачӀунел балагьалса, къварилъиялса, рикьизариялса цӀунулаха. Аллагьас гьедин рукӀине тавфикъ кьеги. Аллагьас рохалда лъаги. Аллагьас цо гьарунаго, цо диналда, цо шаригӀаталда, цо кинан вилълъа цо буго. Аллагьас цолъун рукӀине. Аллагь рази.